Gua mau tunjukkan air yang luar biasa. Wah, ada dua jalur. Perjalanan menuju Gunung Putih. Airnya kering. Kita lagi di Gunung Putih, guys, di air terjun. Gua mau tunjukkan air yang luar biasa. Come on, guys. Wah, ada berasa. Apakah itu Aqua atau Le Minerale? Atau? Wow. Seperti kolam berenang, guys. Anjay, keren beta. Mantap jiwa. Wah. Di mana? Sekali, kah? Sekali. Sekali. Oi, di mana tu? Apa yang nanti perawatan? Selfie apa? Oi, minum apa tu? Kopi dapat minta. Tetet, tetet, tet. Kopi ku kental. Hai, payah, anak. Mantap, Bang, makasih.